хамбы. Караван песен. Үдэшын мэндэ, хүндэтэ радио шагнагшад! Заншалта ёһоороо «Дуун хамбы» гэһэн дамжуулгаяа эхилхэмнай. Энэ дамжуулгадамнай Буряадай гүрэнэй театрай «Байгал» театрай гол дуушан Болдын Ганцэцэг хүгжэмтэ хамбышанаар буугаад байна. Сайн байна. Сайн байна. Ганцэцэг, мүнөө энэ дуу хатараймнай «Байгал» театр шэнэ тоглолто бэлдэжэ байна, тоглолтодо бэлдэлгэ ябуулжа байна. Энэ радио шагнагшадтамнай дуулгаад үгыт даа, хэзээ, хэдэн сагта, ямар тоглолто болохо байнаб, юу хүлеэнэб олон тоото буряадаймнай харагшадые? За, үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ шагнагшад. Мүнөө «Байгал» театрнай февралиин 1, 2-ндо оперный театрта «Уужам буряад» гэһэн концертээ харуулхаа бэлдэжэ байнабди. 6 саг 30 минутаһаа оперный театрта болохо. Энэ концертмнай үнгэрдэг жэл анха түрүүшыеэ ехэ удхатайгаар болоһон. Буряадай олон томо омог уг гарбалуудһаа ямар ямар ондо ондоо дуунуудые суглуулжа, хубсаһа хунар, хатар наада, бүхы тэрэ илгааень харуулжа бэлдэһэн иимэ ехэ ушартай, иимэ һайхан концерт. Ехэ гүнзэгы удхатай. Да, тиимэ. Бүхы буряадуудай, энэ буряадуудай уг гарбалай илгаае бодотоор ойлгуулжа, харуулжа үгэһэн тоглолто болоно. Тиимэ. Илангаяа манай Буряад ФМ радиодо бүхы омогууд гэхэ юм гү, Эрхүү, Баргажан, Зэдэ, Сэлэнгэ буряадуудай үдэрнүүд болоно гээшэ. Нютаг нютагай. Тиимэһэн тула ехэ һонирхолтой болохо, һонирхолтой тоглолто гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд энэ түрүүшын энэ хүгжэмтэ хамбышанаар манай дамжуулгада ерэһэн айлшан, дуу бэлэглэдэг манай радио шагнагшадта. Ямар дуу эгээл түрүүн бэлэглэхэ хүсэлтэй байна гээшэбта? За, би эгээ түрүүн энэ «Уужам буряад» гэжэ концерт болохо тухай хөөрэһэн хадаа, шагнагшадта «Уужам буряад орон» гэһэн буряад арадайнгаа дууе бэлэг болгоноб. Энэ «Уужам буряад орон» гэжэ дуу, дуу хатарай «Байгал» театрай гол дуушан Болдын Ганцэцэг гүйсэдхэнэ. Шагная. хамбы. Караван песен. Хүндэтэ радио шагнагшад, манай энэ дамжуулгада, «Дуун хамбы» гэжэ дамжуулгада хүгжэмтэ хамбышанаар Буряадай гүрэнэй Байгал театрай гол дуушан Болдын Ганцэцэг мүнхэ байна. Ганцэцэгтэй нэгэ багаханаар танилсуулаа һаа, гарбалаараа Монголой Дорнод аймагһаа гарбалтай. 2011 онһоо Буряадтай һайн танил болоһон. Энэ Дорнод аймагһаа гарбалтай буряад басаган болоно гээшэ. Тиимэ. Тиихэдээ хори буряад. Хори буряад. Хори буряад. Аха. Элинсэг хулинсагтнай, үбгэ эсэгэнэртнай юунэй, Агаһаа гарбал. Агаһаа ошоһон байна, аха. Тиигээд энэ мүнөө энэ «Уужам Буряад» гэжэ энэ февралиин 1-дэ, 2-то Буряадай гүрэнэй опера болон баледэй театрта Байгал театрнай ехэ һайхан тоглолто табихаяа байна. Энэ тоглолтодо бүхы энэ Буряадаймнай бүхы отог, обогоор, обогой бүхы онсо илгааень бодотоор ойлгожо абахаар. Тиихэдэнь баһал тиимэ нэгэ удхатай баһа тоглолто үшөө болохо. Энэ «Уужам Буряад» концертмнай долоон хэсэгһээ бүрдэнэ. Хэсэг бүриин Ольхоной блок, Булгадай гээд, тиигээд Шэнэхээнэй, аха, Хориин гээд, тиигээд блогнуудтай дундаа. Тиигээд блок бүриин эхэндэнь видеогоор хуу харуулна хубсаһыень, тэндэ хэлэжэ үгэнэ, тиимэ-тиимэ ушартай, иимэ хубсаһа үмдэдэг байна гээд. Тэрэниие харагшадтаа танилсуулна. А һүүлдэнь, тэрэнэй һүүлээр тэрэ нютагайнгаа дууень тэрэ манераарнь дуулажа харуулна. Тиигээд энээнһээ үшөө саашань холбоотой үшөө хэлэхэдэ, мартын 3 һарын 19-дэ Буряад драмтеатр соо баһа баруун буряад дуунуудай концерт табигдаха. Тиигээд үнгэрдэг жэл Байгал театрмнай нэгэ грант абаһан байгаа. Арадай дуунуудаа дээшэнь үргэхэ, һэргээхэ гэжэ. Тиигээд манай театрай артистууд үнгэрдэг хабартаа тэрэ баруун буряад газараар ябажа, наһатай хүнүүдһээ дууень бэшэжэ, суглуулжа, ехээр одоо ажал ябуулаабди. Тиигээд тэрэ дуунуудаа бултыень бэшээд, ното болгоод, концерт харуулаабди. Тиигээд энээнэй һүүлһөө тэрэ бэшэгдэһэн бүхы нотонуудаа ном болгоод гаргаха гэжэ баһа бэлдэжэ байна. Тиихэдээ тэрэмнай саашадаа залуу хүүгэдүүдтэ ехэ һайн юм болоно. Хараад лэ тэрэ өөрынгөө гарбалын дуунуудые хараад, тэндэһээ һуража болохо иимэ хэрэгтэй иимэ ажал хэгдэжэ байна. Тиигээд баһа тэрэ концертдэмнай ерээрэгты, шагнаарагты гэжэ урижа байнаб. Ганцэцэг, энэ радио шагнагшадта мүнөө энэ ямар буряадуудай дуу шагнуулхамнайб? Хаанахи буряадуудай дуу шагнуулхамнайб? За, минии дуулаһан дуунууд ехэнхинь арадай дуунууд байдаг. Но тэрээн соо үсөөн хүнэй зохёоһон, но авторский дуун гээд, аха, тиигээд «Инагай захяа дуун» гэжэ хүгжэмынь Чингис Павлов бэшэһэн ехэ һайхан дуу байдаг. Дуратай минии дуун. Тэрэ дуугаа харагшадтаа бэлэглэнэ. Сонсоё. Энэ ехэ һайхан дуу шагнабабди, «Инагай захяа» гэжэ. Энэ «Байгал» театрнай февралиин 1-дэ, 2-то «Уужам буряад», тиихэдэ мартын 19-дэ «Баруун буряадай дуунууд» гэжэ бэе бэетэеэ холбоотойхон тоглолто үнгэргэхэеэ байна гээшэ. Энэ тоглолтодо Наран-Цэцэг хаанахи буряадуудай дуунуудые дуулана? За, «Уужам буряад» концертын Сэлэнгын блок соонь би Сэлэнгын дуу дуулнаб. Тиигээд Сэлэнгын аймагта болоходоо баһа олон янзын отог омогууд тэндэ байна. Тиигээд Сэлэнгын аймагта тэрэ Сүхэ голо, Хүгтэй хаан гэжэ уулын тэрээгээр аша абгадууд баһа ехээр амьдардаг байна. Тиигээд тэрэ хүнүүдэй һайн мэдэдэг, бүхы хүнүүдэй һайн мэдэдэг тэрэ «Үргэн Сүхэ» гэжэ дууе энэ концертдэ дуулаһан байнаб. А тэрэ мартын 19-дэ болохо «Баруун буряадай дуун» дээрэ болоходоо, Баргажан аймагта концертээр ябажа байхадаа тэрэ бабушка, наһатай хүнүүдһээ бэшэжэ абаһан нэгэ «Басаганай дуун» гэжэ дууе дуулааб. Тиигээд энэ дуун ехэ удхатай, һонин байгаа шагнахада. Тэрэ түүхын хөөрэжэ үгөө намда. Тиигээд урданай сагта тэрэ Ольхонһоо нааша хада дабажа ерээд, залуу хүбүүдүүд Баргажанай, Хурамхаанай басагадуудые хулуугаад абаад ошодог байгаа гэжэ. Тиигээд тэрэ хулуулгаһан басаган тэрэ дуулана ошохынгоо урда тээ тэрэ: «Омоолиин тарган эдилтэй гү, байлтай гү, Ольхондоо хадамтай бололтой гү, байлтай гү» гэжэ. Баһа, но, хайратай шэнги. Но, тиимэ, удхань тиимэ болоно ха, тэрэ өөрөө ябахаа һананагүй, тиихэдэ ерээд хулуугаад лэ, дуратайшье дурагүй шаһан тэрэ. Абаад ошоно. Тиимэ баһа саг байһан, тэрэнтэй холбоотой, тиигээд дуун үлдэнэ. Дуун бүхэн ушар удхатай байдаг гэжэ би һанадаг би баһа. Тиигээд энэ Сэлэнгын буряадуудай дуун, Баргажанай буряадуудай дуун, вот энэ өөрөө дуулана ха юмта, ямар илгаатай байнаб? Илгаатай байна гү энэ дуунууд? Ехэ илгаатай. Минии ажаглахада, би өөрөө хори буряад, тиихэдээ тала нютагта түрэһэн. Тиихэдээ тэрэ тала нютаг дээрэ түрэһэн буряадууд байхадаа дуугаа утаар татажа дуулана. Баруун тээшээ болоходоо үндэр һайхан хадануудтай байхадаа тэрэ нэгсэ хурса. Тэрэнээ дахаад дуунуудынь баһа ехээр шанга, хурса тиимэ, гэршэтэй, түргэн тиимэ байна. Ехэ илгаатай. Тиигээд тэрэнээ дахаад баһа үмдэхэ хубсаһаниинь баһа ондоо гээд ажаглажа байхада ехэ һонин. А энэ Баргажанай буряадай тэрэ «Басаганай дуунһаа» нэгэ хэһэг гү дуулаад үгэхэ гү? Али Сэлэнгын буряадуудай дуун, Сэлэнгын буряадуудайхи баһал һонин байна. За, Сэлэнгын аймагай тэрэ «Үргэн Сүхэ» гэжэ дууе нэгэ бадаг дуулаад үгэхэм. Энэ дуун баһа дуулахын урда тээ, баһа дуунайнгаа удхые хөөрэхэ һанааб. Тэрэ аша абгадууд гэжэ урдандаа, бүри урданай тэрэ хүшэр сагта, дайн дажан боложо байһан сагта баруун гүрэнэ руу ехээр дайнда ябаһан тиимэ хүнүүд байгаа. Тиигээд тэрэ холо нютагта ябажа байхадаа нютагаа һанаад наашаа дуулаһан дуун гэжэ энэ «Үргэн Сүхэ». Үргэн сагаан сүхэм үерэлжэшье байгаа болбо даа, үбгэн буурал аба эжымни үгылжэшье байгаа болбо даа гэжэ. Эжы абамни намайе һанажа байна гү, яанаб гэжэ. Тэрэ дуулаһан тиимэ дуун байна. Нютагаа һанаһан, дурсаһан дуун. Нютагаа һанаһан дуун байна. Тиигээд аалиханаар нэгэ жаахан, нэгэ бадаг дуулаад үгэе. Үргэн сагаан сүхэмнай үерэлжэшье байгаа болбо даа. Үбгэн буурал аба эжымнай үгылжэшье байгаа болбо даа. Гээд дуулана. Одоо һайхан дуун байна. Нютагаа ехэл үгылжэ байһан лэ хүнэй дуун гэжэ ойлгохоор. Ганса Цыгана, ямар дуу энэ ээлжээтэ, ямар дуу радио шагнагшадта дурадхахамнайб? За, дараахи, удаахи дуугаа минии нютагай дуун, минии түрэһэн нютагта минии уужа үдэһэн аршаан уһан байдаг, Наран булаг гэжэ. Тиигээд тэрэ Наран булаг манай нютагай уулай гурбан, Үлын гурбан дабаан гэжэ байдаг. Тэрэ нютагаймни Байгал тухай арадай дуун. Энэ «Наран булаг» гэжэ дуугаа, арадай дуугаа бэлэг болгоноб. Шагная. Ганзацэг, энэ Наран булаг гэжэ түрэһэн нютагайнгаа, нютагтаяа хабаатай ехэ һайхан дуун зэдэлбэ гээшэ. Дорнод аймагай ямар сомондо түрэһэн, үдэ болоһон, тэндээ һургуулида һураһан? Тиихэн. Дорнод аймагай Баяндуун сомондо, Баяндуун һуман. Бүри һуман дээрэшье бэшэ, һуманһаа хүдөө минии тоонтом байдаг. Тиигээд эжы аба баһа тэндэл. Мүнөө тэндээ, аха, нютагтаа. Тиигээд тэндээ нютагтаа һургуулида ороод, һүүлдэнь дүрбэдэхи ангида байгаад, Улаан-Баатар хүгжэмэй һургуулида ерэһэн би. Тиигээд би энэ юундэ, интернеттэ баһа шинии намтартай баһа һонирхожо хараа һэм би, тиихэдээ 10-тайһаа хүгжэмэй зэмсэг дээрэ наадажа эхилээ гэжэ бэшээтэй байгаа. Энэ Улаан-Баатар ерэхэдээ или Тиихэ, тиимэ, Улаан-Баатар ерэхэдээ. Улаан-Баатар ерэхэдээ. Аха. Жаахан байгаад минии абам намда ехээр дуу дуулахые зааһан. Тиигээд баян дээрэ наададаг байгаа. Тиигээд хүдөө талада иигээд малаа маллаад, аба эжытэйгээ байдаг байхадаа, айлшан ерэхэдэнь аба баянаа гаргажа ерээд лэ, нэгэ хүл дээрээ баянаа табяад, нүгөө үбдэг дээрээ намайе гартаа хабшуулаад, тиигээд дуугаа гээд хүгжэм дээрээ наадаад, би дууладаг. Ну, тиимэ байһан би. Тиигээд лэ тэрэ жаахан байхадам, ну, тэрэ сагта баһал сэнтэйшэг гэжэ һанахада, 6 хонёор намда нэгэ томо магнитофон абажа үгэбэ абамни. Дуушан болохош гээд лэ, тэрээн дээрээ гээд кассет хээд, иигээд хуряадаг. Бэшээд лэ холо юм. Тиигээд лэ, ну, ухаа ороһон сагһаамни дуушан болохош, дуу дуулажа ябахаш гэжэ өөрөөшье мэдээгүй байхадам, минии ухаа юм тиишэнь шэглүүлһэн болоно гэжэ би һанадаг би. Тиигээд лэ хониёо дуулаад лэ ябадаг байхада хүдөө, ну, залхуу морин унаад ябаха, нүгөө хонидонь эдеэлээд хэбтэшэхэ. Тиихэдэнь лэ хонинойнгоо захада ошоод лэ хамаагүй элдэбын дуунуудые морин дээрээ дуулаха, тэрэ жолоогоо баряад лэ. Тиигээд дууладаг һэм би. Һүүлдэнь Алтаргана наадамда ябажа эхилээд. Тиигээд тэрэнһээ хүгжэмэй һургуулида гээд Улаан-Баатар ерээд, дуушан болохоб гэжэ 10-тай басаган Улаан-Баатарта ерэһэн байгаа. Гансаараа юм эльгээгээ. Тиигээд ошоходом дуунай һургуулида 18 наһа хүрэһэн хүниие абадаг гэжэ. Тиигээд нэгэнтэ тэрэ холоһоо ерэһэн хадаа нэгэ юумэндэ орыш даа гээд. Тиигээд би энээн хүгжэм гэжэ юумэшье мэдэхэгүй, харажашье мэдэхэгүй. Үзэһэн байгаа, но нэрыень мэдэнэгүй. Тиигээд дуугаа дуулаад лэ, ганса буряад дуунуудаа, мэдэхэ дуунуудаа бултыень шанга шангаар дуулажа хаяад лэ тэндэнь. Тиихэдэмни мүнөө минии энэ хүгжэм зааһан багшамни бүхы хүн сооһоо ерээд ошоод лэ, энэ хүүгэдые заал һаа би абахаб гээд, гарһаам хүтэлөөд, абаад гараад лэ, анги соогоо абаашаад лэ, анханай хэшээлээ зааһан. Хэн гэжэ нэрэтэй багша? Бодьсүрэн гэжэ. Тиигээд тэрэ хүгжэм дээрээ 10 жэл соо һураад дүүргэһэн. Ехэ, ехэ гоё хүгжэм, хүнэй сэдьхэлынь ехэ нарин, нангин тэрэ юумые гаргажа шадахаар. Тиимэ һайхан хүгжэм, минии хүгжэм. Зэмсэг дээрэ. Ямар зэмсэг? Хуучир. Хуучир. Аха, утаһан. Иигээд смычоктой наададаг. Морин хууртал адли бэшэ? Бэшэ. Мүнөө энэ ямар дуу радио шагнагшадта дурадхаха хүсэлтэй байна? За. Мүнөө «Саран хүхын аялга» гэжэ. Үгэнь Мэлс Самбуевай, хүгжэмынь Баясхалан Батоевай «Саран хүхын аялга». Шагная. Караван песен. Хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө энэ дамжуулгадамнай хүгжэмтэ хамбышанар Буряадай гүрэнэй Байгал театрай гол дуушан Болдын Ганцэнцэг. Бунхай. Ганцэнцэг, мүнөө энэ хүгжэмэй һургуулида һуража, ехэ һуралсал энэ Улаан-Баатарта гараһан байнаш. Тиигээд яагаад энэ Байгал театртай холбоотой болоо? Хамагай анхан, хамагай анхан түрүүшые 2006 оной Алтарганада Улаан-Үдэдэ ерэжэ үзэһэн байгааб. Тиигээд лэ тэрэ түб стадион дээрэ болоһон концертые хараад лэ, манай буряадууд иимэ олон, иимэ гоё хатар наадатай, дуу хууртай, иимэ олон байгаа юм гү гэжэ анхан түрүүшээ хараад, ехээр омогорхоод, буряад хүн боложо түрэһэндөө баһа иигээд омогорхооб тэрэ сагта. Тиигээд һүүлдэнь 11 ондо энэ мүнөө Буряадай ехэ һургуулиин захирал, директорынь Монгол ошоходонь би угтажа абаһан байгааб. Тиигээд лэ буряад дуунуудаа дуулаад лэ үгөөд, тиигээд тэрэ хүн уряа һургуулидаа. Ши иигээд гоёор буряад дуу дууланаш, манай һургуулида ошоод дуугаа дуула гэжэ. Тиигээд һургуулидань ерээд лэ «Байкальские волны» соо нэгэ жэл соо мандууд дүрбэн һара соо гастрольдо ябаабди. Хитад, Москва, хаашаа, Челябинск, юун юундэ. Тиигээд лэ нэгэ жэл соо ород хэлэ үзөөд, ород хэлэ нэгэшье мэдэдэггүй байгаад. Тиигээд ород хэлэ үзөөд, һүүлдэнь ондоо факультет орохо болоо. Тиигээд би тэндэ болбосорол, хүгжэмэй талаар иигээд болбосоролтой болоһон байгаад, ондоо тиишээ гэнтэ 10 жэлэйнгээ хүдэлмэри сэг ноль болгоод, ондоо юумэндэ орохо аргагүй байгаа. Тиигээд байжа байхадамни минии нүхэр басаган: «Байгал театр байха, ши ошоод уулза», — гэжэ. Тиигээд лэ ошоод хөөрэлдөөбди, дуугаа харуулаад, диск юумээ харуулаад, дуулажа үзөөд, инструментээ баряад лэ ошооб. Тиигээд шалгуулаад, тиигээд Байгал театрта ороһон 12 оной 11 һарын 12-ой үдэр байгаа. Шаналдаггүй Байгал театрта ороһондоо? Шаналдаггүй? Үгы, хүнэй наһан, ну, бидэ мүнхэ наһатай бэшэбди, аха, тиигээд лэ бүхы хүнэй хуби табисуур, хуби табисуурай харгы гэжэ байдаг, аха. Минии харгы иигээд наашаа байһан байгаа гэжэ би һанадагб. Буряад хүн, буряадуудай нютаг соо ерээд, иигээд үшөө иимэ һайхан Байгал театр соогоо хүдэлжэ байхадаа би ходо баяртай, ехэ баяртай байдагб. Ажалдаа ехэ дуратайб баһа. Аяар 8 гаран жэл хүдэлжэ байна, ха? Байгал театрта. Ганцэцэг, энэ удаань мүнөө энэ радио шагнагшадта ямар дуу бэлэглэхэмнай гээшэб? За, удаахи дуугаа баһа буряад арадай дуун, «Аршаантай юм» гэжэ нютаг тухай баһа һайхан дуу байха. Тэрэ дуугаа бэлэглэе. Сонсоё. Цэцэг, энэ «Байгал» дуу хатарай «Байгал» театрнай ехэ һайхан тоглолтонуудые үнгэргэхэеэ байна. Февралиин 1-дэ, 2-то «Уужам буряад», тиихэдэнь мартын 19-дэ «Баруун буряадуудай дуунууд» гээд. Теэд, Ганцэцэг, өөрөө хубидаа тоглолто хэхэ тиимэ хүсэл, түсэб бии гээшэ гү? Байна. За, би энэ жэл соо өөрынгөө концерт хэхэ гэжэ түсэб табяад, бэлдэжэ байнаб тэрээндээ. Үнгэрдэг зундаа Монголойнгоо тэрэ буряад һомонуудаар ябаад, арадай дуунуудые суглуулаад. Тиигээд лэ баһа һонин, һонирхолтой, гоё тиимэ дуунуудые олооб тэндэһээ. Тэрэ дуунуудаа ниилүүлээд бэлдэжэ байна. Тиигээд минии концертнай нэгэ концерт арай нэгэ ондоо хэлбэритэй концерт болохо. Томо тайзан дээрэ, театрай томо тайзан дээрэ гараад лэ олон оркестр ардаа табяад бэшээр. Анха түрүүшынгөө концертээ би нэгэ жаахан концерт хэхэ һананаб, үсөөн хүндэ. Тиигээд тэрэ хүнүүдэмни иигээд намтай дүтэ ойро байгаад, би өөрөө тэрэ дуулаха дуунуудаа бултыень иигээд тиимэ-тиимэ удхатай дуу байна гээд хөөрэхэ, тайлбарилаад үгэхэб. Тиигээд лэ дуулаад лэ хүнүүдтэйгээ иигээд хүнүүд урда урдаһаа хараад лэ хөөрэжэ байһан шэнгеэр, би тэрэ холо, тайзан дээрэ холо байха һананагүйб, хүнүүдтэйгээ дүтэ байгаад. Тиигээд тиимэ концерт хэхэ гэжэ, квартирник гээд тиимэ концертүүд болодог байна. Тиихэдээ тон квартирник баһа байха гү, үгы гү, үшөө баһа эли бэшэ. Тиихэдээ нүгөө тиимэшүү хэлбэритэй, үсөөн хүн, 50 или ехэдээ 100 хүндэ гү. Тиигээд тэдэнтэйгээ хөөрэлдөөд, тэрэ дуунуудаа дуулаха тиимэ түсэбтэй. Дуунуудаа бэлдэжэ байнаб. Энэ он соогоо тэрэ концертээ ехэ һайнаар бэлдээд, тиигээд харагшадта гаргажа табихаб даа. Үшөө бэлэдхэлэй саг байна, зун болотор үшөө нилээн. Одоо һонирхолтой тоглолто болохо байна гэжэ мүнөө дуулажа байнаб. За, үгы, шагнахаяа ошохоб. Тиигээд энэ, Ганцэцэг, энэ «Дуун хамбы» гээд энэ дамжуулгада гол түлэб манай хүгжэмтэ хамбышад өөрөө ямар дуунда дуратайгаа, ямар дуушадые дуулаха, шагнаха, соносохо дуратайгаа, ямар хүгжэм дуулаха, шагнаха, соносохо дуратайгаа хөөрэдэг. Энэ Монгол, дэлхэйн ямар ехэ артистнар, артистые, дуушаниие ехэ хүндэлдэг? Буряадай дуушан хэн гээшэб? Дуулаха, шагнаха дуратай. Аха. Би ехэнхидээ гээд хүнүүд хэлэдэг, ши залуу хүн байгаад ямар хүгжэм шагнадаг гээд. Би, ну, ходо ехэнхидээ би арадай дуунуудые шагнадагб. Газар газарай арадай дуунуудые, нугалаа буринуудынь ехэ гоё байдаг, һонин байдаг. Тиигээд лэ Монголой, буряад гэбэ, Монголой арадай дуушад сооһоо би Бурмаа гэжэ дуушаниие шагнаха ехэ дуратай. Ехэ гоёор, уран, уян, налархай, тиимэ нугалаатайгаар гоёор дуулдаг Бурмаа. Арадай дуушан, арадай дуушан Бурмаа гэжэ байха. Тиигээд буряадай дуушад соогоо буряадай дуунуудаа бултыень лэ шагнадаг би. Тиигээд хамагай ехэ дуратай гээ һаа, би Чингис Раднаевые хэлэхэ байнаб. Ехэ гоё хоолойтой. Тэрэ хоолойнь тембр, үнгэниинь гоё. Тиигээд шадалтай хоолойтой. Тиимэ бэрхэ һайн дуушан. Дуунуудынь һургуулида байхадаа, студентка байхадаа тэрэ Улаан-Баатарта шагнадаг байгааб. Тиигээд бүхы хүнүүд, Бадма-Хандые шагнаха дуратай. Ехэ хүнэй уяраадаг, уян. Үшөө. Уян гээд туулан дуулдаг. Хүнэй тайбан болгодог дуунуудынь. Если дуу дуулаад хүнэй эмнэдэг һаань, Бадма-Ханда дуулахадань иигээд хүнэй, ну, хүн дуу дуулахадань үбшэн эдгэдэг гэжэ байгаа һаа. Тиижэ болохоор Бадма-Хандын дуу дуулахадань иигээд үбшэн эдгэрхэ шэнгеэр. Ну, би тиижэ иигээд яанаб. Сравниваю. Зэргэсүүлээд харана. Зэргэсүүлнэ. Сасуулаад харана. Ганцэцэг, энэ баһа нютаг тухайшни яһала хөөрэлдөө гээшэбди, баһа нэгэ арадай дуу дуулаад үгэхэгүй, тугаараа ехэ сайханаар дуулаһан байгаат. Энэ Монголой Бурмаа, хэнэй Бурмаа гээд, дүүрэн нэрэнь? Бурмаа гээд нэрэнь, арадын дуушан Бурмаа гээд байха. Аха. Нэгэ. Д. Бурмаа, да? Д. Дүүрэн, би тэрэниие баһа һайнаар мэдэнэгүй, дүүрэн Бурмаанууд байха. Аха. Арадай дуунуудые ямар монгол Бурмаа сугтаа Банзарагша, Мүнхбата гэжэ хоёр хүнтэй сугтаа дуулдаг. «Минии Монголын, минии арадын сэдьхэл сагаан» гэжэ нэгэ һайхан дуун байха. Дүүрэн дуунуудые би иигээд, ну, тулгамдаад, нэрэнүүдынь баһа яанагүйб. «Минии Монголын сэдьхэл». «Минии арадын сэдьхэл сагаан» гэжэ байха. Ехэ гоё дуу. «Минии арад зоной сэдьхэл сагаан» гэһэн гоё дуу. Тиигээд энэ, Ганцэцэг, энэ баһа ехэ гуйха байнаб. Манай радио шагнагшад ехэ дуратайгаар хүлеэн абаха байна. Ямар арадай дуу, нэгэ арадай дуу, буряад арадайнгаа дуу дуулыш. За, би мүнөө «Наян Наваа» дуулахамни. Тиигээд минии дуулаха «Наян Наваа» болоходоо манай энэ бүхы зоной мэдэдэг тэрэ «Наян Наваануудһаа» ондоо. Наян Наваа хэдэн хэдэн аяар байна, аялгаар байна, ондо ондоогоор, нютаг нютагта баһа жаахан жаахан ондоохоноор дуулагдана. А энэ минии дуулаха «Наян Наваа» болоходоо 1800 оной һүүлээр тэрэ бэшэгдэһэн, бэшэгдэжэ үлэһэн хуушанай тэрэ бэшэлэг сооһоо шагнажа һураһан. Тэрэ манай театрай ноёдууд үнгэрдэг жэл Санкт-Петербург хото ошожо, тэрэ хуушанай бэшэһэн арадай дуунуудые шагнажа ерэһэн. А тэрээн сооһоонь тэрэ «Наян Наваа» гэжэ дууе һуража, үнгэрдэг жэлэй концертдэ баһа дуулаһан байгаа. Тиигээд энэ дуугаа удаан шагнаад, би иигээд шагнахадаа ходо удхыень ойлгохо гэжэ оролдодогб. Тиигээд шагнахада ехэл баһа «Наян Наваамнай» өөрөө нютагаа гаража ябахадаа, нютагаа һанаад дуулаһан тиимэ дуун болоно. Бүри би өөрөө тэрэ саг соо нэгэ жаахан басаган нютагһаа гараад лэ, өөрынгөө нютагаа һанаад дуулажа байһан юм шэгээр. Тиигэжэ ехэ сэдьхэлэмни баһа досоогоо хүдэлһэн байгаа. Тиигээд энэ дуугаа мүнөө танда, «Наян Наваае» дуулахамни. Наянхан наялай, наялай, наянхан шанабалай, минии алын догоо. Алтанхан шаулан араханда, ардаган шэдэлүүлмээр нютагни. Альганхан шэдэрэй үргэһэн абахан эжы хоёрни. Одоо сэдьхэл досоохи хүлгэнэ, одоо буряад арадай дуунууд ямар гүнзэгы удхатай, ямар уйдхараар халиһан гэхэдэ болохо, баһа нютагаа орхёод ошоһоной ехэ юун, мэдэрэл түрэнэ гэхэдэ болохо. Мүнөө энэ, Ганцэцэг, радио шагнагшадта дурадхая, энэ ехэ шинии дуратай, ехэ хүндэлдэг, ехэ һайшаадаг Бурмаагай дуу тугаар һая хэлээ һэмди, Банзарагчатай дуулдаг «Минии арадай сэдьхэл сагаан». Сэдьхэл сагаан. Минии арадай. Минии арадын сэдьхэл сагаан. А энэ бэдэрэгдэжэ байна, «Минии арадын сэдьхэл сагаан». Үнэхөөрөө манай арадай сэдьхэл сагаан энэ, илангаяа энэ Арадай дуунуудтал эли тодор буряад арадай сэдьхэл, песни — душа народа гээд ородууд хэлэдэг, тэрээндэл адли. Хүнэй сэдьхэл энэ дуунууд соомнай зэдэлнэ гээшэ. Шагная. За. Минии ардын сэтгэл цагаан, мишэх царайн итгэл дүүрэн, мөнхө тэнгэрийн үнгэн цэнхэр, Морин голын усан цэнгэр. Мөнхө тэнгэрийн үнгэн цэнхэр, Морин голын усан цэнгэр. Минии ардын цанан шулуун, мэндлэн золгох ёсон ариун, талын салхины зүрэн золон, танман гэрийн үнэр анхидам. Талын салхины зүрэн золон, танман гэрийн үнэр анхидам. Минии ардын үйсэн орнууд, мэдгэн зорчих заман шулуун, улас хаан бараан зүүн дээр үлс хоноглон оройн зүүн дээр, улас хаан бараан зүүн дээр үлс хоноглон оройн зүүн дээр. Мөнхө тэнгэрийн үнгэн цэнхэр, минии ардын сэтгэл цагаан. Ёһотой һайхан дуун. Энэ дуу Бурма, Бурма, Мүнхэбат, Банзарагша гэжэ гурбан дуушан дуулаба. Энэ һайхан дуушадтай танилсуулба гээшэш манай радио шагнагшадые. Одоо энэ дуун, энэ «Минии арадай сэдьхэл сагаан» гэжэ энэ дуу хүнүүд шагнажа байхада ехэл баһал сэдьхэлынь хүдэлөө ёһотой. Тиигээд энэ үшөө ямар монгол дуушан шамда ехэ һайшаагдадаг, ехэ таалагдадаг гээшэб? Мүнхбаатар гэжэ нэгэ уртын дуушан байха, баһа ехэ һонин дууладаг. Баһа Алтан Жаргал гэжэ нэгэ арадай дуушан байна. Ехэнхидээ би арадай дуушадые шагнадаг байнаб. Тиигээд Алтан Жаргал гэжэ дуушанай «Дүүрьемаа» гэжэ дууень ехэ шагнаха дуратай. Шагнахамнай гү? Тиие, шагная. Дом Хамбы. Караван песен. Хүндэтэ радио шагнагшад, «Дуун хамбы» гэһэн дамжуулгадамнай хүгжэмтэ хамбышанар Буряадай гүрэнэй дуу хатарай «Байгал» театрай гол дуушан Болдын Ганцэцэг хүгжэмтэ хамбышанар буугаа. Энэ аялгата һайхан дуунуудаа та олондоо бэлэглээ гээшэ. Энэ «Байгал» театрнай февралиин 1-дэ болон 2-то Буряадай гүрэнэй оперо болон баледэй театрта «Уужам буряад орон» гэһэн һайхан тоглолтоёо табихаяа байна. Тиихэдэ баһал энэхэн тоглолтотойгоо баһал холбоотой гэхэдэ болохо, мартын 19-дэ «Баруун буряадуудай дуун» гэһэн тоглолтонь баһа болохо юм. Энэ Ганцэцэг, тиигээд лэ Ганцэцэгэй хубиин тоглолто хүлеэхэбди зун тээшэ. Аха, мүнөө дүтын һаруудадашье байжа болохо, ехээр, ну, бэлдэжэ байнабди. Тобо юумэ үшөө гаргаагүй. Аха, энэ хабар сагтал хээ һаа гэжэ. Ганцэцэг, энэ 8 гаран жэлдэ Байгал театрта хүдэлжэ, буряадайнгаа соёл урлагта нилээн ехэ хубитаяа оруулжа байна гээшэш, энэ ажалшни ехэ урагшатайгаар, амжалтатайгаар ябаг лэ даа гэжэ хүсэхэ байнаб. Ехэ баярлаа, болтогой. Тиигээд энэ түгэсхэлдөө, энэ дамжуулгамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ, түгэсхэлдөө ямар дуу радио шагнагшадта бэлэглэхэ хүсэлтэй? За, би мүнөө минии дүтын нүхэр Гэрэлма Жалсанова гэжэ дуушан, бүхы хүнүүд баһа мэдэхэл байха дуунуудынь. Тиигээд Гэрэлмагайнгаа «Абадаа» гэжэ дууень хүндэтэ шагнагшадтаа бэлэг болгохоо һананаб. Энэ дууе бидэ 13 ондо Монгол гүрэн ошожо клип снимали. Клип бэшэһэн, клип хээбди. Тиигээд тэрээн соонь би, минии ахай үшөө наадаһан, би өөрынгөө хүгжэм дээрэ үшөө наадаһан байгааб. Тиигээд ехэ гоё дуу «Абадаа» гэжэ дуу үндэлөө тиигэжэ, аха. Аха, Гэрэлмагай өөрынгөө үгэ аян бэшэһэн, зохёоһон иимэ гоё дуун. Энэ дууе бэлэг болгоё. Иигээд энэхэн дуугаар дамжуулгамнай түгэсхэлдөө хүрэбэ. Ганцэцэг, үшөө дахин һайн даа, баяраа хүргэнэб. За, баярлаа. Байгал театрай тоглолтонуудта февралиин 1-дэ, 2-то радио шагнагшад уринабди, «Уужам буряад орон» гэһэн һайхан тоглолто хүлеэнэ. Бүхы буряад арадайнгаа отогуудай, уг гарбалнуудай онсо дуунуудые, онсо талануудые ехэ бодотоор, хубсаһатайнь, хубсаһатайнь харуулһан тоглолто. Ерээт даа, ошыт даа. Ерээрэгты, шагнаарагты гэжэ урижа байнаб. Баяртай. Баяртай. Ардагхан буурыень мордуулжа, аянхан замыем харуулаа. Алтанхан сэдьхэлтэй шамаяа би аргагүй хүлеэгээб, абамни. Тэнгэриш тобшоһон шэнги, тэнгэрэй дураяа хадаа, арбан захяадаш үзэглэһэн, абамни лэ шамтаяа хахасаа. Эмнигхэн буурыень мордуулжа,